kushwena la bella ga go khobokane dilo tšea di mo ba sa dinyakeng e seng tša gage di beang ke batho ba ka ntle ba ba beng ba rekile mogalabe ka gare ga lapa la gage mogalabe o buile go tšala dintso ka neta le medimo wa gešo mabapi le tabeng ya tsela ya go thuša mama ba re mama o tshwenya ke moloko mogolo wa tlhogo tlhogo ye e sepelane letheka le na le moloko mogolo wa teng mabapi le tabeng ya basadi ba babedi ba go ema ka maoto ba go apara diaparo tša kereke ba le morerong mo mogolo ba go nyaka go šiša mokgekolo ka lebaka la gore ge ke lebeletše ba le ba go nyaka modilong wa leloko ga go ka pala modiro wa leloko basadi ba babedi ba ba re mo mme a dulang gona ba tlodia gore go be le lefu la gausi le nna a tlo yang ka go lona a yang go kry-a dijo ka gare mme šwena ka lapeng la gage o bile le moyeng se seemo ka gare ga lapa la gage baloi ba bia dilo tša go seleka ba mo romela ka katse ka moloko a noga ba mo romela ka moloko mogolo wa tlhogo be ba nyaka go bona phela a balabala lapeng la gage mo a phasang gona go ke diba dilo tša bošego tše e leng gore di bapalela tulong ya mo a phasang gona mogalabe wa gage o e leng gore ba spedi be ba bona kile ka dipheko mogalabe o tla go buša ke badimo le lentho le ngwe tsa le go boela gae mokgekolo go amogetše ka morago ga nako telele mogalabe a spedi jale koko a sa mo romeletša ka phoofolo gape ye ntlanyimo ya telang ka gare ga lapa la gage mara sebaka tša nna ke gore wa mokoko le mogalabe wa gage ba bona moyeng wa phoofolo ye leng gore ke ya monyane ya go makatša ba sa e bolae ba e raka ba e tlogana e sepedi ka baloi nna jalo ka ona ka e bolaya gore o kgwanna ka ba mpona gore ke buile mo gae o boletse neteng nna ke o e bakile ka molao mafoifoša seo ya sepedi phoofolo ga e tlile ka ga e sware bile ra e bolaya ge e leng moloing ke moloing a nya ke moloing ka ga boreka phoofolo ga e bolaya ga e bereka ra e buisetsa morago ke moloi wa yona ge le e tlogela a ne ke bone e sepela e tšea eng ka mo gare ga lapa ga ne tsebo di tlile go bogala eng ka mo gare ga lapa lephela le lapile wena le mogalabe le be le lwa ka dilo tše dinnyane nkane ka fetša e ba e kgolo mo e leng gore o mongwe go yona gona tšepe ka sepele e ga sepele nako e telele ga mogalabe a boile ba romela phoofolo gore e tle lebelele gore ka nnete o buile na le sa itlogela koko badimo ba re se ba go romelang ka sona ke go tla go tlhola gore a na ka nnete kerešo o buile na phoofolo ya e be e tlile go tlhola gore mogalabe wa gago o buile na melemo e go lateletše o le o nwile ngwane ka mosadi mogalabe a se gona wa lwela lapa la gage koko fale go fihlile nako ya gore yo go reka motho wa gago o dipereke o thuše le yena mogalabe a sekatla sa tsamaya gobane se se morakileng se katla sa boa sa moraka gape ge o ka no dula le yena wa no mo amogela le sebela phethaditaele gobane ga o tsebe o maasepedišitše kee ke gana sepelo ya mogalabe badimo ba re le lekobe le le gona mara fela ga re se lebelela taba tša morago re lebelela taba tša jwang mogalabe o tlile ka gae phethang ditaelo wena le mogalabe le dileng ka kgotso ka gare ga lapa la lena mosadi wa mphalana o moso wa go phela a tlamile tuku ya badimo lethekeng wa dulang gausi kua le dulang gona wa motlhologadi ya go romelang ka maribiši badimo ba reng wa le yena bošogolong sa gare a kgona go senoga awa yena ke a motseba kang mo gogeng ya ko mpolaela mane